Croeso nôl I ail-wes Biano Menter Gorllewin Sir Gar. Heddi, rydyn ni'n mynd I ddysgu citgan o gan Gymraeg boblogaidd arall, sef 3 mis a diwrnod gan fanta. Heddi, rydyn ni wedi ychwanegu 2 lefel gwahanol i'r gan. Lefel 1 ar gyfer dechreuwyr, lefel canolig i'r rheini sy'n datblygu eu sgiliau piano, a lefel 3 i'r pianyddion mwyaf hyderus. Cyn dechrau ar y chwarae, fe rown I fysellfwrdd y Menter unwaith eto ar un piano fel hyn. Fe ddechreuwn gyda lefel 1. Nawr mae lefel 2. Rydyn ni'n dilyn yr un fformat â lefel 1 ar y llaw dde, ond yn chwarae nodau unigol y tro hwn ar y llaw chwith. Os yw hyn braidd yn galed, mae modd I chi ddilyn llun sydd wedi cael ei gosod ar ddiwedd y fideo os am arafu'r ymarfer ychydig. Ac yn olaf lefel 3. Yma rydym yn ychwanegu cordiau y llaw chwith. Eto mae'r cordiau wedi cael ei roi ar y llun sydd hefyd ar ddiwedd y fideo a allwch ddilyn. Mae modd I chi ddefnyddio lluniau yma i'ch helpu drwy ymarferion. Lefel 1, lefel 2, lle mae'r ffont binc yn golygu llaw dde a ffont glas yn golygu llaw chwith. A lefel 3, tebyg iawn ond bod y cordiau wedi cael ei ychwanegu i'r llaw chwith y tro yma. Diolch yn fawr iawn am ymgeisiadau pencampwr y piano wythnos diwetha, gyda'r gan rhedeg I Baris. Roedd e'n safon uchel iawn, ond yr enillydd yw lleici haf Thomas o Geredigion, llongyfarchiadau mawr ti lleici. Yr wythnos hon, beth am geisio ar y gan yma, a danfon eich fideo I ymholiad at mgsg.cymru. Pob lwc!